Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Naudzubillah Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya baina wa jami' syekhana mu'allimana. Alim Nabi syekhana wa sallallahu alaihi wasallam. Sulaiman Burahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil munfarid bil qidami wal baqa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim azim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu dah. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi bi jahin nabi dastu dari sukum ala sabilin niyati bihi ankum taha syarafana adaba qala wa izadulla alaihim ayatul rahmani kharru sujada wa bukiya nabil bathaya batahazil zakarhuma bil amin nabil ya'lima qulubana Allahumma syamma syadana bil yaqin ya qawi ya matin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurulillah. Puji syukur selalu kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas seluruh nikmat yang diberikan. Salawat dan salam seluruh tercurah dan terlimpah ke junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat kerabat ila yaumil qiyamah. Melanjutkan kajian kita kitab Risalatul Muawanah halaman 6 baris ke-11 dari bawah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi wa hasyarana bi zumrati fid darain amin. Wa'lam ketahuilah olehmu anna man idda'a anna lahu sariratun 'amiratun وقد كان خرب علانيته بترك الطاعات الظاهرة فهو مدع كذاب. Barang siapa yang mengaku hatinya itu bagus, barang siapa yang mengaku hatinya itu baik dan adalah sungguh zahiriyahnya itu rusak ditandai dengan meninggalkan taat yang nampak, maka pengakuan hati yang bagus itu adalah dusta, ajar sidin. Nah, jadi apabila seseorang merasa dirinya bagus, merasa dirinya suci, merasa dirinya baik, namun perbuatan zahirnya meninggalkan taat, itu perasaan baiknya itu jasidin dusta, kada benar. Karena hati itu, batin itu apabilanya baik ditunjukkan dengan zahirnya nang baik. Misalnya jasidin orang itu mengaku hatinya bersih, suci, maka perbuatannya itu pun akan menjadi suci juga. Salah satu contoh yang zahir itu tanda hati yang baik itu kada penyarikan, kada peanggapan, dan tidak suuzan dengan orang lain. Nah, berarti hatinya itu baik. Apabila merasa hati baik tapi zahiriyahnya ini masih saja sangka jahat dengan orang, curiga dengan orang, apalagi mengadu domba orang, apalagi memfitnah orang. Nah, mengaku hatinya yang baik bersih, nah maka pengakuannya itu adalah dusta, karena kada benar antara hati dengan zahir.
Nah, sama dengan perbuatan kita. Kita itu juga. Apakah kita ini hati kita ini sudah bersih? Apakah hati kita ini sudah baik? Kita lihat pekerjaan kita sehari-hari. Sembahyang kita kayak apa? Tepat waktukah sembahyang kita kadakah? Itulah. Nah, kita berjiran, bertetangga baik kada lawan orang. Sangka jahat jaka lawan orang. Nah, di situ menunjukkan isi hati kita yang sebenarnya. Tidak bisa dilihat dari segi pakaian yang zahir, tetapi dilihat dari akhlak nang zahir. Nah, akhlak nang zahir itu seperti perbuatan awak, ucapan mulut, perbuatan tangan. Itu akan menunjukkan bahwa apa isi hati kita sebenarnya, apa nang di dalam batin kita nang sebenarnya. Ya, jadi makanya kita kadang-kadang bila kita bilang lawan tuan guru nang kasyaf itu kadang-kadang kita supan. Ketahuan sidin, hati kita itu ketahuan sidin. Di mana dari sikap kita itu ketahuan sidin. Cara kita bertamu dengan sidin, cara kita berpandir lawan sidin, cara kita beradab lawan sidin, ketahuan sidin. Isi hati kita yang sebenarnya itu kayak apa. Nah, jadi antara zahir lawan batin itu selalu berimbang, selalu berimbang. Apabila batinnya itu hatinya itu bagus, zahiriahnya pun juga akan bagus. Tidak mungkin batinnya itu bagus, luarnya kada bagus, kada mungkin. Karena az-zahir dalulu alal batin. Wa man ijtahada fi islahi alaniyatihi, barang siapa yang bersungguh-sungguh memperbaiki zahirnya. Alaniyatihi itu sifat zahir, perbuatan zahir. Siapa yang bersungguh-sungguh memperbaiki zahiriahnya, bitahsini zayhi, dengan membagusi pakaiannya, wa hayatihi, dengan membagusi kelakuan akhlaknya, wa taqwimi lisanihi, dengan berbaik-baik atau berbagus-bagus di dalam ucapannya, wa wazana harakatihi, dan mengatur gerak-geriknya, fi qudihi, baik waktu berduduk, wa qiyamihi, maupun waktu berdiri, wa masyihi, dan mengatur jalannya, wa taraka batinahu mashhunan bi khabaisil akhlaq, tetapi meninggalkan memperbaiki hati nang akhlak nang kada baik tuh, ditinggalkan bersih hati, wa razailat tabai, dan kejahatan-kejahatan tabiat, bahwa min ahli tasannu'i, maka orang itu termasuk orang nang hidupnya berpura-pura. Nah, ada nang tadi pengakuannya apanya, hatinya baik, mengaku baik, tapi zahirnya ada baik. Nah, ada ini sebaliknya, zahirnya baik aja, penampilannya bagus, berpakaian, beratur tata krama, tapi hati kada dijaga nang sifat nang kada baik. Nah, maka di sini orang itu namanya berpura-pura. Nah, jadi ada juga. Jadi intinya kita aja menyudahinya. Kita seimbangkan antara di dalam dan di luar. Nang paling banyak tuh aja sidin, iya nang ini nang paling banyak. Luarnya aja dibaiki, dalamnya kada. Melihat tampilan aja pang. Tapi setelah ada sesuatu masalah, kelihatan dari mulutnya, kelihatan dari gerak-geriknya, kelihatan watak aslinya. Nah, itu memang rahasia Tuhan.
Biasanya setiap ada peristiwa yang di luar kehendak kita, di luar kuasa kita, itu biasanya adalah cara Allah menampakkan kepada kita siapa nang bersih, siapa nang kada bersih, siapa nang baik, siapa nang kada baik. Apabila mencela suatu peristiwa itu, nah berarti gini nang penyakitnya tuh. Nah, kayak Isra Mi'raj juga Rasulullah kan. Ketika Isra Mi'raj itu kan di luar akal, di luar kendali Rasulullah. Setelah disampaikan oleh Rasulullah, ternyata umat ini tiga macam. Ada yang percaya, ada yang kada percaya, ada setengah-setengah antara percaya lawan kada, melihat bukti dahulu. Maka dengan Isra Mi'raj itu lalu Rasulullah tahu, nang ini nang beriman, nang ini nang mendukung, nang ini nang antara mendukung lawan kada, ini bisa empat sana, bisa empat sini. Nang ini nang sebenarnya nang kada mendukung, nang kada baik. Padahal dilihat potongan baik, sekali ada masalah, sekalinya inya nama hapak nampai iyanya. Nah, di sini rahasia Allah bila suatu peristiwa itu terjadi. Nah, di situ Tuhan menampakkan kepura-puraan. Jadi hati kita yang kita berpura-pura itu suatu saat akan ditampaikan oleh Allah terhadap sesuatu. Biasanya sesuatu itu ada di sebuah peristiwa, lalu Allah menampakkan siapa yang betul-betul jaka zaman Rasulullah itu betul-betul beriman. Nah, kalau jam bahasa kita ini siapa yang betul-betul pendukung, siapa yang pura-pura, siapa yang kepalsuan. Nah, jadi oleh karena itu hendaklah yang kita baiki itu batin dan di luar, jangan hanya di luar saja. Nah, apabila di luar saja diperbaiki, di dalam kada bahwa min asli tasannu'i, maka orang itu hanya berpura-pura. Warriya'ul mu'arridin, dan orang itu riya yang berpaling an maula daripada Tuhannya. Fa iyyaka, maka takutilah hai saudaraku, ujar Habib Abdullah. Fa iyyaka ya akhi, takutlah hai saudaraku, antastura syai'an law zahara linnas kunta tastahyi min zuhurihi, bahwa engkau menutupi sesuatu jikalau nampak bagi manusia, jadilah engkau malu daripada nampaknya itu. Hayaan yansha'u min khawfil istiqbah, karena malu terbit daripada takut yang kelihatan nang batin itu. Qala badul arifin la yakunu sufiyan hatta yakuna bihaisu law tifa bi jama'i ma fi batinihi ala tabqin fisuq mastahya min zuhurihi syai'un minhu. Tidaklah jadi seorang yang sufi akan menjadi ahli sufi yang bersih, sehingga jadilah sekira-kira jikalau dikelilingi dengan batinnya di dalam perut tabiatnya itu, maka dia merasa malu akan zahirnya. Fa illam taqdir taj'ala sarirataka khairan min alanika, dan jikalau engkau tidak kuasa menjadikan hati engkau lebih baik daripada zahir engkau, fala aqalla min an tastawiya bainahuma, maka lebih kurang engkau menyamakan antara keduanya, maka jadilah engkau imtisalu kali amrillah wajtinabu nahaga, hendaklah engkau menjunjung perintah Allah dan engkau menjauhi larangan Allah karena tegahannya dan membesarkan bagi menghormatinya. Nah, minimal Jarsidin kita di dalam menjadikan batin kita itu bersih, kita itu seimbang antara perbuatan kita dengan hati kita itu seimbang. Perbuatan kita zahir baik, batin kita pun juga baik.
Dan seperti ini ujar Sidin, hendaklah itu musara'atuka fi mardatihi fil khala, bersegeralah mencari keridaan Allah di dalam kesendirian, wal mala, dan berjamaah. Nah, mengetahui lurus hati kita itulah kita ini hendak mengetahui hati kita. Apakah hati kita ini ikhlas beramal, ikhlas beribadah, baik hati kita. Kita itu kadada beda ketika kita sendirian maupun ketika kita itu bersama orang banyak. Sendirian maupun orang banyak. Pil khala wal mala. Nah, ala hadis sawaun, sama kadada batas. Jika ibarat kita berbuat sesuatu itu yang jalan kemarin tuh, kita tuh berbuat baik, kebaikan kita itu dihargai orang kadang kita jangan berubah hati. Itu menunjukkan mengukur hati kita ini supaya hati kita ini antara zahir dan batin itu seimbang. Ketika kita berbuat suatu kebaikan, dihormati orang kadakah, dipuji orang kadakah, dihina orang kadakah, jangan sampai kita itu berubah. Nah, atau kita berbuat baik, jangan sampai berubah. Waktu sorangan berbaik, jangan berubah. Waktu orang banyak jangan berubah. Pokoknya sama nih kebaikan yang kita ini sama. Jangan sampai sebaliknya. Ada kita ini kadang-kadang ujian kita itulah yang paling berat tuh. Ketika kita mengerjakan sesuatu kebaikan, lalu ada yang menggerunum, ada yang mengoyak, lalu ampih ya kita. Maka alasan itu masuk akal oleh nafsu. Seorang aja begawi aja tulus, seorang begawi ikhlas, dikuya pulang, fitnahnya wara. Nah lalu ampih. Nah ini ujian hati nih. Kalau orang sudah istiwa sama, ini kada peduli itu, kada peduli, tetap jalan. Karena hatinya ini sudah seimbang antara zahir dan batin ini seimbang. Kalau karena kita kada seimbang, iya nang kita goyah, secara kebaikan. Nah, yang memang kayak itu. Allah Ta'ala itu selalu menguji keyakinan kita, memang selalu diuji Allah Ta'ala. Keimanan kita memang selalu diuji. Tujuannya apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuhan nanti sejauh mana sudah nih ulihan kita nih, ulihan kita menambahi iman itu sejauh mana. Termasuk kita beramal beribadah atau kita rajin nuntut ilmu itu sama. Makin kita beramal banyak, makin kita berbuat kebaikan banyak, makin kita nuntut ilmu. Itu kadang-kadang ujian makin ganalan kita. Itu Allah nak mengukur sampai di mana ulihan kita ilmu dona, sampai di mana keyakinan kita kepada Allah Ta'ala kuat kada. Ayyukum liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Diuji Tuhan. Tuhan nak melihat yang bersih nama. Tuhan nak melihat yang bersih. Atau sebuah peristiwa dibuat Allah Ta'ala, sebuah peristiwa terjadi ini Tuhan hendak membersihi. Oh ketahuan aja Tuhan ini nang bagus, nang ini yang bagus. Oh ini nang baina antara. Oh nang ini nang nyata di hadapannya baik, di belakang kada. Ketahuan. Itu rahasia Allah Ta'ala. Nah jadi kita hidupnya kita mencoba. Maksud mencoba itu kita terus kita coba diri kita latih untuk menjadikan diri kita ini lebih baik di sisi Allah. Kita ingin diri kita lebih baik di sisi Allah. Karena Allah menyuruh kita itu mukhlishina lahuddin. Allah itu menyuruh hati kita ini bersih beribadah itu karena Allah Ta'ala. Menyuruh beramal beribadah karena Allah Ta'ala. Wahaza awwalu man yada'al abdu fi tariqil ma'rifah. Nah disinilah jadi mula-mula seseorang itu meletakkan di dalam jalan ma'rifah yang khusus mengenal Allah Ta'ala. Itu pintu masuk kita ingin ma'rifat kepada Allah,
Jadi kita luruskan antara hati dengan zahir, antara hati dengan zahir kita luruskan. Fa'lam zalika wa billahi taufiq. Faslun. Wa 'alaika bi'imarati awqatika, dan lazimi olehmu jar Habib Abdullah, bi'imarati awqatika, dengan memakmurkan waktu engkau. Nah, ini Sidin mengingatkan kita dengan waktu. Biwadhaifil ibadah, dengan kegiatan-kegiatan ibadah. Gunakan disediakan waktu engkau dengan kegiatan beramal, beribadah. Hatta la tamurru sa'atun min lailin aw nahar, sehingga tidak berlalu satu waktu, 1 jam, 1 menit sekalipun, baik siang atau malam, illa wa takunu laka wazifatun minal khair, melainkan engkau mengerjakan daripada satu kebaikan, tastaghriqaha biha, yang engkau tenggelam di dalam waktu itu beribadah kepada Allah. Nah, Sidin mengingatkan lawan kita, jangan sampai 24 jam waktu kita ini habis kada kekaruan. Pokoknya dari bangun guring sampai hendak guring lagi, jangan sampai waktu kita itu habis kada jadi ibadah. Isi waktu kita tuh jangan sampai kosong. Saat apakah kita isi? Karena waktu kita ini waktu ini dihitung. Kan di akhirat itu ada yang namanya hisab, ada namanya mizan. Hisab itu timbangan, hitungan, ukuran. Waktu ini dihitung, kita kan diberi Tuhan sehari semalam ini 24 jam. Nah, dalam 24 jam itu banyak nang baik, banyak nang kadaka. Anggaplah banyak nang baik. Nah, nang baik ini pulang beisika zong. Arti zong do berpahala kada, dosa kada, nya baik tadi kan. Tapi zong, apa arti zong itu? Isinya kosong. Nah, jangan diisi waktu kita tuh. Kalau perlu waktu itu dikajal. Maksud dikajal itu amali apakah? Ibadah kepada Allah. Kan ibadah itu ada na ibadah mahdah, ada ibadah dan ghairu mahdah. Mahdah itu ibadah ada waktu, rukun, syarat dan ketentuan. Ada ibadah nang kadada waktu, kadada rukun, kadada syarat. Iya tadi termasuk zikir, termasuk salawat. Itu kan kadada ketentuan, kadada rukunnya, kadada waktunya. Pokoknya apabila aja dibaca. Nah, nang ini nang paling banyak nah. Kita isi waktu dalam 24 jam tuh. Sehari semalam ini kita di mana aja berdiam. Napanya aja nang kita gawe dalam 24 jam tuh. Banyak nang baikah, banyak nang kadakah. Nah, bilanya banyak nang kosong, iya nang aranya wal asri innal insana lafi khusrin, demi waktu manusia itu rugi. Iya nang ini nanti maksud manusia rugi karena waktu itu. Kenapa? Waktu itu banyak terbuang, banyak kada beisi, kada beramal beribadah. Nah, nang berundang itu siapa? Hanya illalladzina amanu wa amilus sholihat, kecuali orang nang beriman dan beramal soleh. Nah, beriman itu apa? Beriman itu yakin, mantap. Dia pasang niat, aku hari ini hendak ke Pohmaan. Apa niatnya? Ke Pohmaan itu apa niatnya? Pasang niat. Aku hendak ke pasar. Ke pasar itu apa niatnya? Pasang niat. Bila ke Pohmaan hendak baca hija, kada jadi pahala. Ya namanya zong dah deh. Baik-baik tapi kada benit ibadah, kada jadi pahala. Aku ke pasar, mapa ke pasar kada ada niat, kada jadi pahala. Zong, baik kayak bercari tapi kada ada niat, kada jadi pahala. Sayangnya, nah
supaya jadi pahala pasang niat kayak apa sahajaku kapohmaan niat ya Allah ulun mencari gasan mangkosi anak bila dapat duit aku gasan bersedekah sama aku ke pasar mencari niat gasan mangkosi anak aku ke pasar mencari bertukar gasan beri makani keluarga jadi pahala jadi ibadah. Tetapi bila ngur tolak kada ada niat apa-apa iya namanya zong ngarannya baik tapi kosong besi peti besi balik tapi isinya kosong. Itu nang disebut dengan wal asri demi masa innal insana lafi khusrin manusia itu rugi. Jadi isinya tuh pertama minimal niat bila sudah niat ibadah itu sudah karena ajar Rasulullah innamal a'malu binniyat. Nah amal itu tergantung niat ini biar gawian tuh dunia zahiriyahnya nih biar dunia. Tapi kalau niatnya akhirat, ya jadi ibadah. Nah ini yang diingatkan oleh Habib Abdullah Al-Haddad, alaika jasidin, lazimi atas engkau menghimpunkan waktu engkau itu jangan sampai kosong. Isi jasidin niat. 24 jam tuh jangan sampai kita tuh sia-sia. Fabizalika tazhiru barakatil awqat. Nah, bila kawan yang kaya itu maka jadi nampaklah berkat waktu engkau. Nah, nampak berkatnya. Bila kawan mengisi waktu tuh nampak berkat waktu engkau. Wa tahsulu faidatul umri, maka hasillah faidah umur. Nah iya jadana ilmu berberkat, umur berberkat, setiap waktu itu beisi. Makanya bila waktu itu beisi itu berbuah lawan kita, akan membuat ketenangan di dalam batin kita. Bila kita tahu kawam isi waktu itu beisi dengan salawat, dengan zikir, dengan ingat, dengan memasang niat, itu membuahkan di dalam batin kita. Maka penampilan kita tuh jadi tenang, hidup kita tuh jadi tentram, lawan orang tuh kita damai, lawan orang tuh kita santai. Siapa aja orang kita kawani, kayak apa aja balangnya orang kita kawani, kadada kita sangka orang kada baik kadada, karena hati kita ini berbuah dari hasil waktu nang kita manfaatkan dalam kehidupan sehari-hari. Wa yadumul iqbalu 'ala Allah, dan mengakalilah menghadap kepada Allah. Wa yanbaghi an taj'ala lima ta'tahu minal 'adat, dan hendak seyogianya engkau menjadikan apa yang engkau kerjakan daripada sebuah adat kebiasaan, kal akli seperti makan, seperti minum, seperti wasa'i seperti berusaha, lil 'asi bagi kehidupan, awqatan waktu-waktu khususha yang engkau khususkan akan dia. Nah ya kalau makan itu nah berniat makan tuh, jangan kada berniat makan tuh. Bismillah itu pasti sudah baca makan nasi itu bismillah itu pasti, tapi makan tuh berniat. Maka makan itu jadi ibadah. Apa niat makan? Ya Allah sahaja kau makan untuk beribadah. Artinya bila kau makan parut kenyang lalu bertenaga, bila kau bertenaga kau berusaha, bila bertenaga kau bercari, bila bertenaga kau beribadah, bila sihat kau beramal. Nah kan itu. Jadi niat makan lil ibadah. Jangan makan ora ada nasi makan bismillah, bagus juga bismillah, tapi niat makannya ada. Nah itu namanya kita manfaatkan waktu tadi, dikajal tadi. Makan itu sudah bagus bismillah, tambahi lagi bumbunya. Apa bumbunya? Niatnya tadi itu. Nah,
Kalau bahasa Arabnya itu ada bahasa Arabnya, cuma nggak hafal kali ya. Allahumma ja'alha ni'matan mashkuratan tasilu biha ilal jannah. Nah, itu niat doa hendak makan apa aja, makan wadai, makan soto, makan sate, makan nasi, makan apa aja. Allahumma ja'alha ni'matan mashkuratan tasilu biha ilal jannah. Ya Allah, jadikan ini nikmat yang ulun syukuri, yang membawa ulun ke dalam surga. Artinya bila makanan itu membawa kau dalam surga, imbah makan itu bersyukur, satu. Kedua, imbah makan itu membawa awak kita kepada beribadah, rajin beramal, rajin beribadah, rajin nuntut ilmu, kada pangulir. Nah, itu menandakan makanan itu berberkat. Apabila makanan kada berberkat, imbah makan ia nampang oler. Imbah makan asalnya hendak sembahyang, ada jadi sembahyang. Asalnya hendak ilmu, kada jadi nuntut ilmu. Asalnya hendak majelis taklim, jadi kulir. Asalnya hendak bawakaf, kada jadi bawakaf. Gara-gara tak makan nang ini. Nah, karena makannya kada berfaedah. Nah, disitulah setiap pekerjaan yang harus bisa membawa kepada ibadah. Jadi Allah maj'alha ni'matan mashkuratan tasilu biha ilal jannah. Atau dalam hati aja artinya, ya Allah, jadikanlah na ulun makan ini agar ulun bersyukur dan membawa ulun ke dalam surga. Nah, itu kalau bahasa Latinnya jadi makan itu ya betabi ngarannya benih. Nah, itu namanya mengisi waktu di dalam waktu yang mubah, diisi ya jurang dikajal tadi kebaikan kita tuh diisi dipadati dikajal. Sama dengan guring itu kan, amun kita guring untuk kada beniat itu guring itu habis waktu kita tuh zong kosong aja, kada jadi apa-apa. Sudah berapa setengah malaman guring, kada jadi apa-apa. Coba niatakan hendak guring, ya Allah, ulun guring, ulun kena hendak bangun subuh langsung sembahyang. Ya Allah, dengan ulun guring ini ulun menjaga kesehatan awak, lapah seharian ya Allah. Dengan guring ulun ini mudahan awak ulun sehat, ulun kawa beribadah, ulun kawa bangun subuh kaina. Bah bangun subuh udah hendak berusaha mengkosi anak bercari pulang. Hanya guring bismillah, bismillahirrahmanirrahim ahya wa amat. Nah, maka guring kita itu lalu jadi ibadah. Berapa jam kah kita guring untuk jadi ibadah? Itu aja orang bahari tidurnya orang saleh itu ibadah, ya tak? Nah, kita ini makanya berusaha menjadikan diri kita ini menjadi orang saleh, supaya waktu kita tuh jangan terbuang-buang sia-sia. Nang diingatkan Habib al-Haddad ini. Jadi pasang niat kita hendak guring nak makan beniat, hendak minum beniat, sama anak gawin namanya kah? Niatakan nang baik. Nah, itu aja sih lil asi awqatan nakhusuha, lebih-lebih dalam kehidupan pekerjaan kita sehari-hari. Summa qala wa'lam annahu la yastaqimu ma'al ahmal. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menolong kita buat taat amal ibadah. Allah memudahkan dalam segala urusan kita. Allah menyelamatkan kita dari fitnah dunia dan fitnah akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala memberikan keturunan pasangan yang saleh dan salihah. Wa alama nawainahu wa alama nabi syekhuna Sayyidina Nabi Nabi Bismillah Fatihah.